Kakailian, makalawas, sakpay ti aldaw dagiti puso, addan ti jaya dagiti Nagduduma hotel kadagiti kliyente da a lovers can couples, tapno mapnakda iti panagpasyarda iti syudad. Anya mo ti makuna dagiti Nagduduma lovers can couples, iti panangrangbakda iti aldaw dagiti puso. Amuan iti report ni Christine Bornolia sa Baway. Iti masunga da Valentines Day, Nagduduma ti wagas tunggal couples kan lovers nga agrambak iti masungad a Valentines Day. Kas iti baro a couple ada Clara ken Chad. Sigun kini Chad, espesyal daytoy nga okasyon gaputa daytoy ti umuna a Valentines Day nga agkadwada ken Clara, kas aginayat-ayat. Bala ko po na parang isurprise po si Clara na bilang ng bouquet, tapos parang bigyan ng gifts po, tapos mag-date lang po kami sa labas, sa resto po ganun, tapos ganun po, mag-spend time together lang po kami. Para mat kinipiya, simple laang ti plano na iti Valentine's Day, akadwa na ti asawa na. Usually, kami naman ng husband ko, hindi naman kami talagang very big into dates. Pero we make sure na Valentine's Day, kahit na hindi yung mismong day ng Valentine's, na magkaroon kami ng time for each other. So, lalabas lang, or at least kahit dun lang sa bahay, magkaroon ng movie night or something. Basta ang importante naman hindi yung maging engrande yung celebration or observation mo ng Valentine's Day. Nasurok may sa alawa sakbay ti obserbasyon ti aldaw ti puso. Nagduduma met ti maijaya kadagiti couples iti Baguio ken Benguet. Kas iti may sa nalatak a 5-star mountain resort iti syudad, adjaya ti special discount iti accommodation, ken Valentine's lunch ken dinner buffet. Well, para sa Valentine's Day, we have a special discounted rate para sa ating accommodation, no? And then, syempre, may setup yan ng medyo romantic na ambience para dun sa mga couples who wish to celebrate their Valentine's Day here at the club. At syempre, yung ating special na Valentine's Day lunch and dinner buffet. Kasi meron yung mga iba, ayaw nang sumabay, no, doon sa dinner rush, no? Kasi talagang pagka Valentine's Day, everybody takes it seriously. Jaya mo't lang ti Baguio City Health Services Office tunggal barangay ti libre a contraceptive kas iti condom. Babaan iti barangay, iwaras dagitoy kadagiti masakupan da lugar kas iti Rizal Monument Barangay. Ginagawa namin dito sa barangay, pinaka-program namin pagka Valentine's Day, namimigay kami dito ng mga condom sa mga hotels po namin. Para yan kung meron po sila mga customer, para na rin po sa family control, family planning. Yan po, bawat hotel po dito sa barangay, binibigyan po namin. Kabayata na, adtoy mati kaudya na presyo dagiti bouquet sabong ita nga umas asidagan iti Valentine's Day. Ti single bouquet dumano niti 60 pesos, triple bouquet 300 pesos, round bouquet 350 pesos ken arm bouquet, at dumano niti 500 aging 700 pesos. Namnamaan mo tang umato ti presyo dagiti sabong inton sumar sa runupay nga aldaw, bayat nga umas asidag iti Valentine's Day. Kabayata na imunan mo tan nga imbaga ti Bahong Farmer Organization nga umdas ti supply ti rosas nga agtatawad iti La Trinidad Benguet, iti umadani na selebrasyon ti aldaw ti puso. Christine Bornolia sa Baway, para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.